Prende la fogata, ya va a empezar. Cuentos de terror vamos a escuchar. La, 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 la. Cuentos de fogata. Hoy presentamos El cadáver sobre el tapete. Recuerdo que ese día desperté y un silencio apabullante envolvía toda la casa. Leí un rato en mi cama, pero la pesadez de la lectura empezó a sumirme en un gran desasosiego. Así que me fui a mi taller y empecé a hojear otro libro, esta vez uno de arte. Y al tratar de pasar las páginas me di con la sorpresa que aún estaban unidas. Así que bajé a la cocina y tomé un pequeño cuchillo relativamente afilado, con la idea de separar las hojas de mi libro. Regresando a mi taller y al pasar por la sala, no pude más que volver a sentir el más espectral de los silencios oprimiendo cada rincón de la casa. Y sin poder evitarlo me quedé unos minutos contemplando esa brumosa y mortecina luz que se desperdigaba entre los sillones de la sala y que moría perezosamente entre los crisantemos de un jarrón. Distraída como estaba, olvidé el motivo por el que había bajado a la cocina, hasta que sentí unas gotas pegajosas deslizarse entre mis dedos. Desconcertada bajé la mirada y vi que mis manos sostenían un cuchillo ensangrentado. Asustada lo solté y las gotas carmesí salpicaron por el piso de madera. Y luego, el sonido del metal al caer retumbó en mis oídos y en mi mente. Volvió a golpearme el cerebro. ¿Pero qué era todo esto? Una especie de mal sueño. Con estos pensamientos volví a mi taller. ¿Y cuál no sería mi sorpresa al encontrar aquel cuerpo inerte sobre el tapete? Me acerqué y lo toqué, pero ya estaba frío, y en el pecho lucía una mancha roja y una oscura hendidura. Los más terribles presagios me invadieron y no sabía qué hacer, pero no tuve que esperar mucho para saberlo. Pues al rato sentí pasos y una voz alarmada que decía: ¿Qué has hecho? Y luego alguien más decía: Hay que enterrarlo en el jardín. Así me vi llevada hasta mi cuarto y alguien me alcanzó un vaso con leche y una pastilla. Durante un rato sentí movimiento por todas partes y voces quedas y dispersas. Con esto va a dormir toda la noche. Y luego, ¿Será que sí? Eso espero, pero todavía no entiendo por qué lo hizo. Se está quedando enfermo. nada. Solo el silencio otra vez. Y ya solo recuerdo haberme despertado muy entrada la noche y cogiendo una pala del cobertizo haber ido al jardín. La noche era fría y apenas un reflejo de la pálida luna me alumbraba. En medio de esa semioscuridad busqué casi a tientas la improvisada tumba. Y al fin, en medio de los geranios, pegado a la pared vi el perfumado jazmín que hacía un año habíamos plantado. Entonces, cavé hasta que el metal de mi pala dio con algo blando. Entonces, desesperadamente, con manos y uñas, hurgué entre la tierra fría hasta que mis dedos chocaron con un envoltorio de tela. Adentro estaban los huesitos ya calcinados de mi pobre negra.
De pronto, unos brazos me rescataron y una voz me explicó. Hace tiempo él había muerto, de puro viejo. Ahora, después de tanto ajetreo en la soledad de este cubículo, veo la silueta de mi negro acariciando mis más tristes recuerdos. Voz me explicó. Ahora, después de tanto ajetreo en la soledad de este cubículo, veo la silueta de mi negro acariciando mis más tristes recuerdos. Apaga la fogata, ya va a terminar. Ojalá con esto puedas descansar. Y no te preocupes por quién hay detrás. A veces la mente te puede